Es gibt Neuigkeiten aus dem Gröönbohnenland. Das Hannes Flesner Revival. Berthold Tütjer. Bi't Ketelslüüs in Emmen treffen wi Berthold Tütjer ut Tütjers Digitalkroog. Leven is düür, oder düürder, wat en Elend op de Welt. Meiste Lüüd, de ik so kennt heff, reken lang nich mit vööl Geld. Drogen kopen, Öl op Dampers, man wat dor noch Huus hen bringst. Dor kannst Dinge bi beleven, wo du dien Leven lang an denkst. Wi gahn op Bottefohrt, Gesine un ik. Dat geiht de Ruug bi lang, mit en kleinen Schlick. Man Gesine seggt, as Huusfro föhl ik mi in'n Paradies. Hebb ik mien egen Bottebar. Ja, de plattdüütsche Spraak is so'n Hartenspraak van mi. Ik hebb faststellt, dat is de Spraak, in de man denken deit un in de man föhlen deit. Un deswegen mag ik plattdüütsche Musik ok unheimlich geern. Vör allen Dingen Hannes Flesner, Heinz Albers un wat dor sonst noch flüggt un kruppt. Un dat maakt heel Bült Spaaß. Un wi hebben över Hannes Flesner ja so'n lüttje Gemeinschaft ok tosamenkregen mit Arno Ulrichs, Enno Jacobs un Christopher Krull un Nico Weers, de sük dorum bemühen. Un dat maakt immer heel Bült Spaaß. Wenn Hannes Geburtsdag hett, denn fier wi immer in Kukelorum. Dat word nu dit Johr en bietje stuur. Aver insofern, ik hebb dor heel, heel Bült Spaaß dran, de Saken van Hannes Flesner to spölen. Un ik mag dat ok heel geern hören. Nett graad, wenn man de Leder sotoseggen all op sien Oort un Wies interpreteren deit. Also neet unbedingt seggt, ik will dat nu spölen, sonnern seggt, ik spööl dat ok. Un in de verschedensten Versionen. Un ik fang mittlerwiel ok so'n bietje an, dat ik op anner originale plattdüütsche Texte maak. In'n Moment hebb ik dat Leed van Jürgen Zeltinger ut Köln, Assi mit Niveau. Un dat word bi mi denn: Ik bün en groten Kaulmoors. Un stimmt leider ok irgendwie, seggen jedenfalls annern. Un ja, dat is dat Plattdüütsch. Man seggt immer, Plattdüütsch, dat mutt wi hoochhollen, aver dat kann man ok so fein in Privatleven ok wirklich insetten, de plattdüütsche Spraak. Un dat mutt man sük eenfach bloots trören, weil schellen kann man op Platt neet recht, weil dat kummt trotzdem noch heel herzlich röver, ja.